们最爱的频道比比画画。Sebelumnya kita sudah belajar tentang mobil ambulans, 救护车。Hari ini kita mau belajar satu kendaraan baru lagi, yaitu 出租车。出租车现在呢，因为科技发达了，所以呢有很多种的出租车。现在最多的是就是线上的出租车，我们可以线上叫这些出租车。那我们可以说是打快车或者打专车。Karena sekarang zaman sudah modern, maka taksi tidak hanya ada taksi biasa, sekarang zamannya juga ada taksi online. Kita bisa memanggil taksi online secara cepat dan nyaman. Lalu harganya pun juga langsung tertera di dalam aplikasi. Tidak menggunakan argo biasa seperti taksi biasanya. Nah, siapa yang menyetir taksi ya?谁开出租车？出租车司机 ，supir taksi。谁开出租车？出租车司机。Siapa yang menyetir taksi？ Yang menyetir taksi adalah supir taksi。那比比画画要跟你们一起学习喽，我们的学习时间就要开始喽，大家一起期待哦，耶！出租车 bagaimana penulisannya dalam bahasa Mandarin? Mari kita lihat di sebelah sini. Yang pertama, 出租车出宿宅宿宅宿宿宅宿宿宿宅宿宿宿宅宿宅宿宿宿宅宿租撇撇横撇横竖撇横竖撇撇横竖撇点，撇横竖撇点竖，撇横竖撇点竖横折，撇横竖撇点竖横折横，撇横竖撇点竖横折横横，撇横竖。撇点竖横折横横横车横横撇折横撇折横横撇折横竖出租车谁开出租车出租车司机开司机 siapa yang menyetir mobil taksi? Yang menyetir adalah supir taksi. Hari ini kita sudah belajar satu kendaraan baru lagi, yaitu 出租车 mobil taksi. 不要忘记哦，因为现在科技很发达，所以呢我们可以线上叫出租车，而且有专门的软件，我们可以打快车，我们还可以打专车。Karena zaman sudah sangat modern, sekarang ada aplikasi khusus untuk memanggil taksi online. Semuanya serba nyaman, lalu banyak sekali pilihan macam mobilnya.Jadinya bisa dinaiki orang banyak maupun orang sedikit. Dan yang pasti ada banyak promo, harganya pun sekarang lebih terjangkau. Nah, 现在呢这个科技发达了，所以呢
在软件上叫的时候会有很多优惠券，所以呢现在坐出租车会更加优惠，而且服务也很周到。那比娃娃该跟你们说下一集再见。